Усяго на аб'екце задзейнічана 15 падрадных арганізацый і больш за 50 адзінак спецтэхнікі. Работы по данному сооружению начались в октябре 2025 года. Сегодня уже выполнены разборка железобетонного пролетного строения на четырех пролетах, разобраны четыре опоры, выполнены устройство площадок для устройства новых опор. Ведется параллельно демонтаж металлического пролетного строения. Будут устроены пролетные строения, железобетонные и металлические. На них будет устраиваться бетонная плита, будет проведена гидроизоляция ее, и потом будет устроен пирог из асфальтобетона. Ключавая мэта работ не толькі абнаўленне канструкцый, але і пашырэнне праезнай часткі з 7 до 10 метраў. Новае бетонавае заснаванне забяспечыць высокую апорную здольнасць аб'екта. Гэта дазволіць зняць сезоннае абмежаванне для велікагрузаў. Сучасныя тэхналогіі кладкі дарожнага палатна гарантуюць устойлівасць пакрыцця да дэфармацыі нават пры экстрэмальна высокіх тэмпературах. Когда вот праздники, там в основном машины собираются, и движение затруднено. А так, ну, будет лучше, конечно. В любом случае будет лучше. Помню, когда два моста работало, так оно было поприятнее ездилось, чем сейчас. Тем более зимой, так там вообще сложно. Здача абноўленага аб'екта дасць магчымасць значна павялічыць прапускную здольнасць магістралі М10 і павысіць узровень бяспекі дарожнага руху ў Рэчыцкім раёне.